Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Enn fwa netwayaz termine, bann operater lor Lil Obenitie pou kapav repran zot bann aktivite tanporerman, an atandan ki gouvernman finaliz enn master plan pou sa lil la. Dese Lepap François, ansam avek bann lapriyer pou ena lames pandan tou lasemenn. Lasapel Sixtine pou ferme demin. Vatikan pe prepar pou akeyir konklav pou vot prosin lepap. Proze arkitektir Keshav Ninout inn gagn premie pri Max Boulet. Li'nn reprezant enn proze ki tali avek bann kreasion ki Max Boulet inn fer, ki inkorpor lespas ek kouler. Nouvel deor, omwin nef dimoun inn mor ek plizier inn blese dan Vancouver. Enn loto inn fons lor enn lafoul pandan enn festival. Lapolis inn aret sofer la. Laplaz Poponet inn revinn enn laplaz piblik ek li ofisiel. Desizion Konsey de Minis inn konkretiz sa zordi. Ena enn litiz ki remont a 2016, alor ki enn notis legal ti anonse ki sa laplaz la, li pa piblik. Bann lotorite ti prevwar sa plas la pou fer enn devlopman prive. Apre 10 an mobilizasion bann profesionel, bann ekolozis ek bann sinp sitwayin, Poponet inn revinn enn laplaz piblik. Ti ena enn lanbians relax ek familial azordi lor laplaz Poponet. Bann zanfan ti pe zwe dan disab ek zot bann paran ti pe get zot ek anmemtan profit trankilite sa laplaz ki trouv dan lesid Moris la. Plizier fami ki sorti diferan landrwa dan Moris inn vinn lor sa laplaz la. Il n'y a pas beaucoup de monde, c'est ça qui est très bien. Pas mal d'arbres. J'aime bien venir ici, c'est joli. C'est magnifique. C'est très bien. Surtout pour la première fois que je viens ici, je suis très content quand même. Mo'nn vinn la pou detann mwa, pou relax, pran inpe ler lamer, pou konekte a lanatir. Sa moman sinp la, anfet, mark rezilta enn long lalit. Laplaz Poponet azordi finn revinn enn laplaz piblik, apre plizier lane mobilizasion bann sitwayin. Un sentiment de devoir accompli déjà par rapport à sa konba-la. Le combat de Pomponette, c'est le symbole fort, bizin dir, pou dir aret betoniz nou lakot, aret sa akaparman-la, nou aret, nou met enn term a festival laplaz. Kolektif Aret Kokin Nou Laplaz pe anonse ki li pou pourswiv so langazman pou kontigne defann bann laplaz dan Moris. Finn osi travay sur enn manifest pour le littoral mauricien. Par exanp, nou propoz ki nou travay sur enn sentier du littoral autour de Maurice, setadir kapav rekiper de lespas, alafwa pou met an plas bann solision fonde sur lanatir pou nou fortifie sa lakot Moris la, parski nou fode pa nou bliye ki zordi lirzans, se kanmem ki nou lakot extreman degrade, extreman vilnerab. Reproklamasion laplaz Poponet kouma enn laplaz piblik finn deside ek anterine par Konsey de Minis vandredi dernie. Lotorite pe travay lor enn master plan pou Lil Obenitie. Si bann netwayaz pe avanse, ena boukou pou fer ankor. Se seki Deputy Prime Minister Paul Bérenger inn dir. Li ti al lor sa lil la zordi gramatin. Li'nn osi dir ki enn fwa ki travay netwayaz termine, bann operater ki travay laba pou kapav repran zot travay pandan enn peryod interimer. Asperz setase ki bann Morisien kone kouma kismi kwik. Ena plizier variete, me sa variete la, li andemik a Moris e li trouv dan Lil Obenitie. Lil, li abrit pa zis bann plant rar, li osi enn leskal pou bann zwazo migrater. Kan bann touris vini, non selman zot trouv e zot konpran landemisite, enn plant ki zot pa pou trouv okenn plas dan lemond, me osi ena bann wazo migrater dan le nor de lil, nou apel li bann whimbrel, ki sorti depi Siberi, Larisi, ki vwayaz 17, 20 000 kilomet, ki vinn isi, e answit ki reale. Donk se bann eleman inik ki kapav demark nou sekter touristik de zaktivite tradisionel. Depi le 17 avril, ATEX inn kolekte plis ki 90 tonn dese dan lil. Pou bizin ankor plizier zour avan ki netwayaz konplete. Defwa ena mare bas ki nou pa kapav avoy dese lor mainland. Donk sa retard inpe travay. Ena bann poto ki bann servi pou fer bann striktir, swa an beton, ke swa an bwa osi. Deputy Prime Minister Paul Bérenger dir ki sa lil la, li ena boukou potansiel. Mazorite sa teritwar la, li pou vinn enn park natirel, ena enn master plan ki pe prepare. Minister Lozman ek Ter pe fer enn master plan, pe prepar enn master plan, bann striktir permanan ki pou ena, le respe de lanvironnman. Donk, nou le trouv enn manier pou ki zot kapav, enn sinkantenn doperater, pou ki zot kapav opere le pli vit posib. Fode netwayaz fini selman. Gouvernman pou evalie osi leta enn sinkantenn lezot zil. Li dir ki patrimwann ekolozik, li enn lavantaz pou tourism. Mo demann pasians a bann operater e nou realize ki zot osi zot ena sertin kontrint e zot anvi kapav rekoumans travay, me nou pou esey rezwenn sa inperatif anvironnmantal, netwayaz avek laspe de zot gagnpin. Enn travay extraordiner inn koumanse. Me osi, seki nou konstate, seki pena zis isi. Ena ankor 54 lil, donk de ki prive, ena 52 lil ki nou bizin okipe. Petet lil pou divize an trwa tier, avek de tier ki pou tom sou la responsabilite du National Parks and Conservation Service, kot nou pe angaz tou enn lekip atraver le Conservation Fund du minister pou asire ki nou bann lespes andemik prezerve ek proteze. Antretan, alor ki pa ti ena okenn aktivite touristik pandan plizier semenn, lanatir inn repran so drwa dan Lilo Benitier. Apre fineray Lepap Franswa, laport bazilik Sint Mari Mazer inn ouver so laport azordi depi 7 er, er Rom, pou permet bann fidel rekeyir devan tom. Bann Romin inn fer lake 2 er pou rann omaz a zot pap. Apartir demin, lasapel Sixtine pou ferme. Vatikan pe prepar pou akeyir konklav ki pou elir prosin lepap. Rasanbleman bann kardino pou fer ant 5 ek 10 me. Kardinal Maurice Piat pa gagn drwa vote, me li pou partisip bann kongregasion. Lasapel ki finn akeyir bann eleksion papal pandan preske 150 an pou res ferme letan ki pou dir le konklav. Pandan sa peryod la, bann gard swis pou sel lasapel ek pou interdir lakse a bann personn exteryer. Bann elekter zot pou pret serman de diskresion ek pou vot a plizier repriz ziska ki enn kandida papal gagn mazorite de tier. Kardinal Maurice Piat, ki aktielman dan Rom, pou partisip dan bann kongregasion, setadir bann diskision, me li pa pou vote. C'est de réfléchir ensemble, entre cardinaux, électeurs et non électeurs, sur les grands besoins de l'Église au moment de l'histoire où nous sommes. Quel chemin l'Église doit tracer pour elle et pour le monde dans ce monde-là. Maurice Piat, ki dir ki li finn perdi enn papa avek dese pap Franswa, swete ki Legliz kontigne dan semin ki'nn trase par le souvrin pontif. Pour l'Église, je souhaite qu'elle poursuive ce chemin synodal, c'est-à-dire le chemin d'une grande participation de tous les fidèles à la vie, à la mission, à la réflexion, au discernement de l'Église. Je souhaite aussi que l'Église continue, comme Pape François a commencé, c'est cette attention privilégiée pour les pauvres, les marginalisés. Sa swa la pou revinn a 135 kardinal elekter. Pou gagn enn pap, bizin omwin reyinir 90 vwa. Lafime blans pou indik o mond l'Habemus Papam, swa ki Legliz Katolik finn gagn so nouvo pap. E lintegralite interview Kardinal Maurice Piat ki'nn fer yer dan Rom par Jean-Luc Moutoussamy, ou pou kapav swiv sa lor paz Facebook MBC. Ek a 7 er edmi taler, Liverpool ki home pou zwe kont Tottenham lor Anfield. Li mark enn pwin pou gagn Lalig. Alor, si li fer enn draw, li pou asire, si li gagne osi, li pou asire, enn match ki pou koumanse a 7 er edmi ek pou zwe lor Anfield. Nou koz aster la lor eleksion minisipal ki pou fer le 4 me. Dan Vacoas Phoenix, kandida indepandan Girish Ramjattan, malgre so andikap, li ena boukou determinasion. Li pe gagn soutien so fami, so bann kamarad ek Global Rainbow Foundation. Abdel Bolaki ti al zwenn li. Inn vinn nou responsabilite zordi pou kree enn lavenir meyer pou bann zenerasion fitir. Malgre so andikap, Girish Ramjattan, 42 an, li pe antam avek determinasion so dernie semenn de kanpagn antan ki kandida indepandan dan Vacoas Phoenix. Apre ki li finn viv pandan 22 an an Ostrali, li pe res definitivman dan Moris depi mars 2024, apre enn grav paralizi asandant ki li finn gagne pandan so bann vakans dan Moris. Dan sa moman kot mo'nn koumans fer mo recovery, kot mo'nn koumans real, mo'nn rekoumans sorti, mo'nn trouve ki kantite lakalite de vi de bann sitadin a Vacoas Phoenix inn deteryore, hein. Mo'nn aprann boukou an Ostrali e mo'nn gagn enn calling, hein, enn feeling ki mo bizin kapav kontribie seki mo'nn aprann dan l'ameliorasion de lakalite de vi a Moris isi. Marye, so per de trwa fi pe organiz so bann aktivite politik depi lamezon familial a La Caverne. Girish, depi son tre zenn az, li ti tre, tre, tre interese avek lapolitik. E le pourkwa, petet sa inn vinn enn tipe dan le san, parski mo papa ti deza adwin mer de Vacoas Phoenix dan lezane 70, 71. Malgre li ti tom malad, me mwa la, mo trouve li bien, bien, bien geri, li for, li enn dimoun for, intelizan. La Global Rainbow Foundation pe aport so soutien a so kandidatir. So prezidan, Armoogum Parsuramen, pe sit an exanp enn proze de lwa resaman adopte dan leta Tamil Nadu an Ind. Sel leta dan Lenn ki'nn kapav pran sa linisiativ pou donn bann plas rezerve pou bann personn an sitiasion andikap dan minisipalite, dan Village Council, san ki zot bizin eli. Ou konpran? Be, extraordiner. An ka eleksion, Girish Ramjattan pe anbisionn pou fer de Vacoas Phoenix enn lavil pli inkliziv. So deviz: reisi malgre le andikap. E lit kont bann tret imin res enn size inportan dan Moris, ki li lor plan imin ek lor plan zidisier. Pou ranfors bann mekanism priz an sarz ek pourswit, ti ena enn konferans vandredi dan Balaclava. Bann profesionel dan domenn legal, lapolis ek bann ONG ti zwenn pou reflesi lor bann stratezi pou konsolid zot kolaborasion kont sa problem la. Trafik imin dan Moris, se enn fleo souvan invizib, me ki bien existe, ek sirtou enn inpinite ki bizin brize. Il y a des défis au niveau des enquêtes. C'est un délit, on a très peu d'enquêtes. Donc, si on dit très peu d'enquêtes, ça veut dire qu'il y a très peu de poursuites en même temps. La bonne chose, c'est la conférence, c'est qu'on a des enquêteurs étrangers du FBI, on a des enquêteurs de l'Interpol qui vont partager leurs expériences. Vous l'avez dit que le DPP doit s'impliquer at the early stage de l'enquête. Est-ce que c'est déjà le cas ou... C'est déjà le cas, mais on les fait dans une mesure un petit peu informelle. Moi, j'aurais aimé qu'on formalise les prosecution-led investigation, non seulement dans les domaines des traites des personnes, mais aussi pour les délits financiers. Me lor terin, ena boukou defi, mank de bann mwayin, par exanp, pou fer bann lanket. Fas a sa, soutien bann partener internasional, li vinn esansiel. Over the years, we've provided training and resources to law enforcement. Sa bann lane la, nou finn fournir bann formasion a bann fors de lord ek osi a biro DPP. De atelie formasion resaman finn et anime par bann azan spesio FBI ek par bann lezot anketer. Sa, se pou propoz bann apros efikas pou lit kont tret bann et imin. Nou pe kontigne kolabor avek DPP pou elabor bann fitir formasion ki destine a bann prokirer ek egalman a bann anketer. Ena enn lot anze mazer, sansibilizasion, kan lit kont trafik imin bizin osi mobiliz bann parti prenant otour d'enn lapros miltidisipliner. I think it's raising awareness. Mo panse ki sa li permet sansibiliz a problem ki lie a sa fleo la. Sa bann problem la, li pa limit li a enn sel pei, me plizier konserne. Nou bizin reflesi a manier kot kapav amelior bann zafer pou lit kont tret bann et imin, tan lor plan pourswit ki lor proteksion bann viktim. Konkretman, biro DPP finn deza met an plas enn Trafficking in Persons Task Force ki regroup lapolis ek Minister Travay pou mie koordonn bann zefor. Keshav Ninuth inn gagn pri Max Boullé. Sa premie edision la inn fer apel a bann kreativite, bann arsitek, artis plastisien, desinater ek inzenier. Candy Mangra ti al zwenn li. So proze darsitektir finn fer li gagn premie pri, pri Max Boullé. Keshav Ninuth, li lorea de sa premie edision la. Sa zennom la finn prezant so travay ki ena bann kouler de lartis e so vizion de lespas. Mo ti anvi met an avan lartis ki Max Boullé e osi larsitek ki Max Boullé. Donk, mo melanz inpe le de pou mo reprezant so bann form arsitektiral a lepok e osi so bann kouler ki li servi dan so tablo, dan so palet. Mo fer tou le de vinn dan enn sel, kouma dir, paviyon, ek se inpe koumsa ki mo imazinn lespas e kouma dimoun ti konpran, oh wow, kifer ena kouler, kifer so bann laliny koumsa. Me ki karakteriz lev de Max Boullé? Li ti restor ek agrandi bann batiman tout an konservan zot lam ek zot stil dorizinn. Le zenn om pe anvi pourswiv dan set vwa, li ena pou anbision retous bann vie batiman tout an gardan zot kase dan tan. An atandan, li savour sa moman la ek so fami. Aport mo tous, se ki plito ena enn zafer an arsitektir, se ki zot bann la dir ki pa konstrir nouvo, me antan ki arsitek, bizin konn travay avek seki deza ena, ek seki deza pe abandone. Be a Moris, ena boukou batiman vie, boukou batiman inpe arkaik ki nesesit anfet enn intervansion par bann arsitek. Donk plito dan lefitir, ti pou interesan trouve kouma anfet nou adapte seki deza ena a Moris, deza Moris enn lil ase peti, kouma nou adapte lanvironnman avek seki nou pe anvi remet an vi anfet. Bizin kone ki le siekl dernie, Max Boullé ti enn figir inkontournab de larsitektir morisienn, Kolez Sin Zozef Curepipe, Chapelle de Cap Malheureux ou ankor le moniman de Marie-Reine de la Paix dan Port-Louis, zot tou ena so lanprint avangardis. E la bann nouvel deor, dan Liran, omwin 28 dimoun inn mor ek anviron 1000 inn blese yer dan enn pwisan explozion dan le por Shahid Rajaee, ki trouv pre avek lavil Bandar Abbas. Selon bann lotorite, sa explozion la inn provoke par bann matier chimik ki ti stoke laba. Omwin nef dimoun inn mor ek plizier blese dan Vancouver, dan Kanada, kan enn loto inn fons lor enn lafoul. Ti ena enn fet sa ler la, lapolis inn ouver enn lanket ek inn aret sofer la. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la, selon stasion Meteo Moris, enn divan leze pe soufle lor nou rezion, bann niaz depi les pou inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver aswar ek gramatin boner dan les, lesid ek lor plato santral, pou kapav ena loraz. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre lor litoral. Dan gramatin pou ena bon letan. Dan lapremidi pou ena bann devlopman niaze dan lwes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn ek pou varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les sides lor anviron 15 kilomet er e ki pou varye dan lanwit. Bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot demin 0 er 40 ek 13 er 39, mare bas 18 er 58 ek demin 7 er 21. Soley pou leve demin a 6 er 24. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.